Fakatulou atu, pea ʻoku ou kole pē ke u fakamalumalu atu he ngaahi tala fakaʻapaʻapa kotoa pē ʻoku angamaheni ki ai hotau palepale, talu mei he kamata e polokalama ko eni. Kae ʻatā mo moʻoku e faingamālie ko eni ke ʻoatu ʻa e talitali lelei, pea mo e loto fiefia, mo māfana foki kiate kimoutolu kotoa. ʻA ia kimuʻa ia, kole pē ki he tehina, Palōfesa Sunia, ke ne tataki ʻi he lotu. Tau lotu. ʻE Tamai Māfimafi, ʻi he houa ko eni, ʻe fakamālō, fakafetaʻi ki he ʻAfiona. ʻE tāpuekina pē ʻe he ʻEiki, teuteu, ʻe pōpoaki ki heʻema moʻui. ʻE ʻEiki, ʻOtua te nau ʻataʻatā e polokalama ni ʻi he ope. Lotu mo e kole, ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Pea ko e lēsoni hono nima eni, ko e kātoanga ʻo e Laka Atu. ʻOku ʻi ai pē eni e talanoa lēsoni ko eni. Ko ia. Pea muʻa ke u lau atu pē ʻi he tohi ʻa ʻEkisoto vahe 12, veesi 26, tuʻu pē hono lau. Pea hoko ʻo pehē, ʻoka fehuʻi hoʻomou fānau kiate kimoutolu, ko e hā hono ʻuhinga ʻo e ngāue ni? Te mou pehē, ko e feilaulau ia ʻo e laka atu ʻa Sihova, ʻa ia naʻa ne laka atu ʻi he ngaahi fale ʻo e fānau ʻa ʻIsileli ʻi ʻIsipite, ʻi heʻene taaʻi ʻa e kakai ʻIsipite, ʻo ne fakamoʻui homau fale. Pea naʻe fakapunou hifo honau ʻulu he kakai ʻo lotu kiate ia. Toe pē malaʻia ʻe taha. Naʻa tau talanoa ʻi he uike kuo ʻosi pē ni ki he fanga kiʻi ʻotua ʻi ʻIsipite, ʻuluaki ki he hina. ʻA e hanga ʻe Sihova ʻo tāmalaki, ʻuhinga fakatapu, ʻo tāmalaki kinautolu. Toe pē taha. Toe pē malaʻia ʻe taha. Pea pē ni, ko e talanoa ia he uike ni ia ki he malaʻia ʻe taha ko ia mo e ngaahi lēsoni ʻoku tau aʻu ki ai. Kātaki pē pē ni talanoa mai ki he fakatokanga ʻa e ʻOtua kimuʻa ʻa e tō mai ʻa e malaʻia fakaʻosi ʻi ʻIsipite pea mo e lēsoni ʻoku tau aʻu ki ai mei ai. ʻIo, Sunia, mālō ʻaupito Sunia. Kole pē ki he ʻEiki ke ne hanga ʻo malu ʻa e talanoa. ʻOku ta talanoa pē ki he ʻEiki, pea ʻoku ʻikai ke taau e ngutu ia ko eni ke talanoa ki he ʻEiki. Kae kole pē ki ai ke ne fakaivia, malu ʻa e fakakaukau. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻe ua naʻe tō ʻi loto he malaʻia ʻuluaki ki he hiva. Ko e ʻuluaki, naʻe ʻi ai e faingamālie kia Felo ke tafoki. Pea ʻi ai e faingamālie ki he ʻEiki tapu pea mo ia, ke holomui pea mo e ngaahi malaʻia. Naʻe ʻi ai e konga ʻa Felo ke ne fakahoko, pea naʻe ʻi ai e konga ʻa e ʻOtua ke ne fakahoko. ʻI hono fakalea ʻe taha, naʻe ʻi ai e makatuʻunga ʻo e malaʻia ʻuluaki ki he hiva. Felo, kapau ʻe ʻikai te ke fai e meʻa ko ē, ʻa e tuku ange hoku kakai, te u fai e meʻa ko eni Felo kiate koe pea mo ho kakai. ʻOku pehē hono fakalea e malaʻia ʻuluaki, ua, fā, nima, fitu pea mo e valu. Ka ʻoku ʻikai ke pehē malaʻia fika 10 ia. Naʻe ʻi ai e fakatokanga he malaʻia fika 10, ka naʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha faingamālie ia ke fai hano talanoaʻi, pe ko hano aleaʻi. ʻOku ʻi ai e meʻa heʻetau faʻa ʻīmeili Sunia ko e FYI, for your information. Ko e malaʻia fika 10 ia, ko hono fakahoko kia Felo, it's for your information only, Felo. ʻIo. Pea ko e hā e malaʻia ko ia, ʻoku pehē mai ʻe Sihova, ko ʻEkisoto 11 veesi 4, ʻe feʻunga mo e tuʻuapō, te u ʻalu atu ki he lotolotonga ʻo ʻIsipite. Pea ʻe mate ʻa e ʻuluaki fānau kotoa pē ʻi he fonua ko ʻIsipite, mei he ʻuluaki fānau ʻa Felo, ʻoku nofo ʻi hono nofoʻanga, ʻo aʻu ki he ʻuluaki fānau ʻa e kaunanga ʻoku muimui ʻi he meʻa momosi, pea mo e ʻuluaki fānau kotoa pē ʻo e fanga manu. Pea ʻe ʻi ai ʻa e tangi lahi ʻi he ngaahi potu kotoa pē ʻo e fonua ko ʻIsipite, ʻa ia naʻe ʻikai hano tatau ʻi muʻa, pea ʻe ʻikai toe ʻi ai ha meʻa pehē. Hala ke ʻi ai ha fakaafe ʻe taha ʻa e ʻEiki ʻi heni, kia Felo, ke haʻu pea mo e ʻEiki ki he tēpile ʻo e alea. Hala. Kuo feʻunga, kuo feʻunga Felo. Mei he ʻuluaki ki he hiva, mo ʻeku toutou feinga atu kiate koe. Ke fakafefeka ho loto, kuo fakafefeka ho loto, hala pē Felo, ke ʻi ai haʻo tafoki. Kuo hanga ʻo taaʻi, pea tafoki he lēsoni he uike kuo ʻosi. Kuo fakatētē ʻa ʻeku mafai mo ʻeku fakaleveleva he foʻi ʻa Uāseti, Hapi, Heketi, Kepi, Hatoa, ʻAsisi, Nati, pea mo Ra, ʻiate au. Kuo na aʻu mai eni he taimi ni Sunia ʻi he laine, ʻoku ʻikai ke toe fai ha foki. Hala pē ke ʻi ai ha fakamolū. Fela. Hala pē ke ʻi ai ha fakamolū. Hala pē ke ʻi ai ha liukava, hala pē ke ʻi ai ha felo ke ke poto, ke kia ke keva, ke loto fefeka, taʻefiaʻu ko eni. ʻE feʻunga mo e tuʻuapō, hangē ko e lau ʻa e veesi, te u ʻalu atu ki he lotolotonga ʻo ʻIsipite, pea ʻe mate ʻa e ʻuluaki fānau kotoa pē. Mei ʻa koe Felo ko e tuʻukimuʻa, pea mei he ke tuʻukimui, mate. Kau ai pea mo e fanga manu, mo e fānau lalahi ʻa e fanga manu, kau pea mo ia ʻi he mate. Ka ʻoku ʻikai ke toe fai ha lea ki heni Felo. Mai tui Sunia naʻa ta fakakata pē fakakaukau ko eni. He tatangi ko ē ʻa e siren alarm ko ē ki he tsunami Tonga. Ko e tatangi ko ia, ko e for your information pē. ʻOku ʻikai ke ha lava he siren ia ʻo taʻofi haʻu e tsunami. Ko e haʻu pē e tsunami, ko e haʻu. Ka ʻoku tatangi pē, ʻoku natula pehē ʻa e fakatokanga ko eni kia Felo. Ko e hā leva e meʻa te u ako mei heni Sunia, ʻoku ou ʻalu ki he tohi ʻa Fakahā vahe 22 veesi 11, ʻo talanoa pē mei ai. Kuo aʻu ki he taimi ʻo e no return. Pea ko ia ʻoku taʻeangatonu, tuku ai pē ke taʻeangatonu. Pea ko ia ʻoku ʻuli, tuku ia ke ʻuli ai pē. Pea ko ia ʻoku angatonu, tuku ia ke angatonu ai pē. Pea ko ia ʻoku māʻoniʻoni, tuku ia ke māʻoniʻoni ai pē. Tau monūʻia ʻaupito Sunia, he ʻoku ʻi ai e faingamālie ke tau fakahangatonu e meʻa ʻoku taʻehangatonu. Pea tau kole ki he ʻEiki ke fakamāʻoniʻoni e meʻa ʻoku taʻemāʻoniʻoni. ʻOku tau toe monūʻia foki Sunia he ʻoku tau ako pea mei he moʻui ʻa Felo. Meʻa fakaʻulia ia Sunia. Meʻa fakaʻulia. Ka ʻosi ange ʻetau talanoa kia Felo, mo toutou feinga mai ʻa e ʻEiki kia Felo, pea tau toe pehē atu pē ʻo humu he meʻa tatau naʻe humu ʻa Felo. ʻOku ʻi ai e talanoa e lēsoni Sunia ki he ʻita ʻa Mōsese. Ko e ʻuhinga ko e taimi te tau fakalaka ai. ʻOku ou fie piki ʻi he 10, ʻoku ou fie piki ʻi he 10. Ia, ʻo e taha kotoa pē ne fai ki ai ʻa e fakaafe. Ko e vahe 10, ko e kakato fakalangi eni, pea fakalea pē, ko e kakato eni hoku loto ʻEiki, ʻoku ou ʻoatu. Pea tau aʻu mai eni ki he malaʻia, fika 10, fika 10. Ke kitautolu kau pilikimi he fononga Sunia, as it stands now, ʻoku teʻeki ai ke tau aʻu ki he kakato e fakamaau ʻa e ʻEiki. ʻIo, we still have time. Pea ʻoku kei ngāngāue mai pē ʻEiki kiate kitautolu. Kei ngāngāue mai pē ʻEiki kiate kitautolu. Teʻeki ai ke kakato. ʻOku ou manatuʻi naʻe malanga ʻa Tefa, few years back, ʻa Tefa Hale. Pea hiva e fanga kiʻi mokopuna ʻo Tefa, naʻe hiva ʻe ʻOsitini. Foʻi hiva pē naʻa tau hiva he siueli he keleka. You know, he's still working on me to make me what I ought to be. Took him just a week to make the moon and the stars, the sun and the earth and Jupiter and Mars. How loving and patient he must be. He's still working on me. ʻE kau fanongo, ʻoku teʻeki ai ke kakato ʻa e ngāue fakatonutonu mai ʻa e ʻEiki kiate kitautolu. Ne ke ʻomai pē faingamālie kiate kitautolu ke tau fakatomala, ke tau tafoki, ke tau tali ia ko e ʻEiki. Tau toʻo faingamālie ko ia. Let's run pea mo e faingamālie ko ia. Hoko atu Sunia, pea ke foki mai Sunia. Foki mai e talanoa. ʻE talanoa mai ange ki he fakamaau totonu ʻa e ʻOtua. Pea mo ʻene felāveʻi, pea mo e ʻofa. Fakamālō atu, Peni. ʻOku kau eni e fehuʻi. Faingofua. ʻO ia. Talanoa ki he ʻofa ʻa e ʻOtua, fakamaau totonu. Pea ʻoku ou tui pē au ʻoku ʻikai ke faingofua ʻetau talanoa ki ai, mahalo pē ke tau, ʻoku ʻikai ke faingofua e talanoa ki ai ko e ʻuhinga pē tautolu. Pea ʻoku ʻikai ke tau lava ʻo mahinoʻi kakato ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ʻikai ke tau lava ʻo mahinoʻi kakato ʻa e fakamaau totonu ʻa e ʻOtua. Ko e ʻuhinga pē kuo mele ʻOku mele tautolu ʻi he, ʻoku meleʻi tautolu ʻi he. Kae foki mai ki he fakakaukau. Ko e fakamaau totonu. Ko e fakamaau totonu ʻoku ʻikai ke tau toe ʻufiʻufi. Tau hanga ʻo kinisi, hangatonu. Maʻu pē, maʻu pē. Ko e fakamaau totonu ia. Ko e taimi ʻoku tau ala ko ē ki he ʻofa, ʻoku ʻi ai e taimi lahi ʻi heʻetau ʻofa, tau sio kehe. ʻOku ʻikai ke tau hanga ʻo ʻave ʻa e totonu, totonu koeʻuhi ko e hia naʻe fai. ʻOku faingataʻa leva. He ko e taimi ʻoku fakakaukau ko e ʻOtua ʻofa. Ko ia. Taimi ʻoku fakakaukau ko e ʻOtua ʻofa. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku hoko ai e ngaahi meʻa ko eni ki he fale ʻo Felo pea mo ʻIsipite. It's not easy. ʻOku ou lava pē ʻo ʻalu mei he talanoa ʻEkisotosi ʻo haʻu ki hotau ngaahi loto fale. Kapau naʻe ʻofa e ʻOtua ʻia koe, ʻofa ʻiate au. Ko e hā koā e ʻuhinga? Fehangahangai ai mo e ngaahi meʻa ʻoku tau toe nofo fakafehuʻia ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻE Peni, ʻi ai pē ʻoku toe foki mai ki heni ʻanai ia. Ko ia. Kae tuku pē muʻa ke u lau pē ʻa e ngaahi veesi. Saame 33 veesi 5. ʻOku ʻofa ʻa e ʻOtua ki he māʻoniʻoni mo e fakamaau, ʻoku fonu ʻa māmani ʻi he ʻaloʻofa ʻa Sihova. Ko e angatonu mo e fakamaau ko e tuʻunga ia ʻo e ʻafioʻanga. ʻE muʻomuʻa ʻi ho ʻao ʻa e ʻaloʻofa mo e moʻoni. Saame vahe 89 veesi 14. ʻAisea vahe 10 veesi 5, pea ʻe fokotuʻumaʻu ʻa e nofoʻanga ʻo e tuʻi ʻi he ʻaloʻofa, pea te ne nofo ai ʻi he moʻoni, ʻi he fale fehikitaki ʻo Tēvita, ʻo fai ʻa e fakamaau, pea kumi ki he angatonu mo fakavave ʻa e maau. Selemaia vahe 9 veesi 24, ka ko ia ʻoku pōlepole, ke pōlepole ʻi he meʻa ni, koeʻuhi ʻoku ne poto mo ʻiloʻi au, ko au ko Sihova ʻoku ou faʻa manavaʻofa, mo fakamaau, mo angatonu ʻi māmani. He pehē ʻe Sihova, ʻoku ou fiefia ʻi he ngaahi meʻa. So, kapau leva te tau feinga ke fakamatalaʻi ʻa e ʻofa, fakamaau totonu ʻa e ʻOtua, pau pē ke tau foki tautolu ki he kolosi. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha feituʻu ia ʻe taha he lalo laʻā ko eni ʻe fetaulaki ai ʻa e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua pea mo ʻene fakamaau totonu, ka ko e kolosi pē taha. Moʻoni ʻaupito. ʻOsi mahino ia ʻoku talamai ʻe ʻUluaki Sione vahe 4 veesi 8. ʻOtua ko e ʻofa. Kapau ko e ufi ʻa e ʻOtua tefito ko e ʻofa, mahino leva kiate kitautolu, heʻikai te ne lava ʻe ia ʻo tukuange tautolu faʻahinga tangata taʻe fai ha feinga ke fakamoʻui tautolu. Ka ʻe anga fēfē, hanga ʻe he ʻOtua ʻofa ʻo fakamoʻui ha angahala ko tautolu? Ke faingataʻa ia Peni ke tau lava talatalanoa ki ai. Ka ʻi heʻene fakamaau totonu, naʻa ne fekau ai hono ʻAlo ke hifo ʻo ʻai kiate ia ʻa e tautea naʻe totonu ke maʻu. ʻOku ʻikai ke lava ʻe he ʻofa ʻa e ʻOtua ʻo kuihi ʻa e ʻOtua mei heʻeku angahala. Pau pē ke fai hono fakamāuʻi au. Ka ʻoku lava ʻe he ʻofa ʻa e ʻOtua fakafou mai ʻi hono ʻAlo, ʻo ne toʻo ʻe ia ʻa e tautea naʻe totonu ke hilifaki mai kiate au. ʻOku kei hilifaki pē ʻe he ʻOtua ʻene tautea, ko ʻene fakamaau totonu. Ko ia. Ka ko ʻene tautea naʻe ʻikai ke hilifaki ia ʻiate au ko ia. Naʻe hilifaki ia ʻi hono ʻAlo, kae koeʻuhi ke u aʻusia ʻe au ʻa e ʻofa makehe ʻa e ʻOtua. ʻI heʻene ʻofa pea mo ʻene fakamaau totonu naʻe kei hilifaki pē tautea. Ka naʻe ʻikai ke tō mai kiate au. Ko e tali ʻo e lava ʻo fakamaliʻi ʻa e ʻofa mo e fakamaau totonu ʻa e ʻOtua, ʻoku lava pē ʻa e kolosi. Nothing else. Te ne lava fakamatala. Ka ne ʻikai ke he tangata tohi Saame. Ka kai fakamoʻoni ʻa Kolose vahe 1, veesi hono 19 ki he 20. He naʻe lelei ke nofo ʻa e fonu kotoa pē ʻiate ia. Pea ʻi he fakamelino ʻaki ʻa e taʻataʻa ʻi hono tutuki ki he ʻakau, ʻe fakalelei ai ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē kiate ia. Ko hono fakalea ʻe taha, he reconciled everything to himself. ʻEne ʻofa pea mo ʻene fakamaau totonu naʻe fakaleleiʻi ia. Ko e foʻi lea faka-Tonga ʻoku ngāueʻaki ʻi he pekia ʻa Kalaisi ʻi he kolosi. Tō leva ʻi he veesi 21, pea mo e veesi hono 22, pea ko kimoutolu naʻe ʻauhē, ko e ngaahi fili ʻi muʻa ʻi loto ʻi he ngaahi ngāue kovi, ka ko eni, kuo ne fakalelei ʻi he sino ʻo hono kakano ʻi he mate. Koeʻuhi ke ne ʻatu ʻa kimoutolu ʻoku mou māʻoniʻoni, mo taʻemele, mo taʻevalokiʻia ʻi hono ʻao. Ke foki mai pē eni kia tautolu ʻi he ʻaho ni. Ko e anga pē e fakaʻosiʻosinga ʻo e fakakaukau. ʻOku ʻikai ke tau lava ʻo sio kehe mei he fai kovi. Pea ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ʻetau ʻikai ke tau lava ʻo sio kehe ke tau hokaʻi hangatonu ʻaki e taʻeʻofa. ʻOku kei pehē mai pē Paula, lea ki he moʻoni ʻa e ʻofa. Speak the truth in love. Fiemaʻu ia. He ko e ʻofa, ko e lea moʻoni. Ko ia. Ko e ʻofa, ko e lea moʻoni. Tā neʻineʻi ko e anga he lēsoni ko e fakaʻosi mai. Ko e hā koā ʻetau fatongia, Maika vahe 6, pea mo e veesi hono 8. Ko hotau fatongia leva ē, ke tau fai ʻa ia ʻoku totonu. ʻOua ʻe afeafe holo. ʻOua ʻe pikopiko holo. Tau fai ʻa ia ʻoku totonu, ʻuluaki, ʻa ua. Tau ʻofa he meesi. Tau ʻofa he meesi. ʻE fakamoʻui mānoa, pea tau ʻaʻeva ʻi he angavaivai. Pea mo hotau ʻEiki. Hoko atu pē eni ʻeta talatalanoa. Ko ia. Ko e ʻaho hoko ko e laka atu ʻe Peni, kātaki. Talanoa mai angē ki he ngaahi fakahinohino ʻa Sihova kia Mōsese, pea mo ʻĒlone ki he fānau ʻa ʻIsileli, pea mo e lēsoni ʻoku tau ako pea mei ai. ʻIo. ʻE Sunia, ʻoku māfana mavahe ʻaupito ʻi hoʻo tānaki, Sunia. Mālie ia e fakapalanisi, fakamaau totonu, pea mo e kelesi, and thank you. Ka foki mai ki hoʻo fehuʻi. Ka kamata mai mei he talanoa ki he ngaahi fakahinohino ʻa Sihova. Ka toki hoko atu ai ki he lēsoni ʻoku tau ako. Ko e taha e ngaahi meʻa naʻe mahino ngataʻanga ʻo e taha. ʻE tuku ange e fānau ʻa ʻIsileli. ʻIo, ke nau mavahe pea mei ʻIsipite. ʻI he tuʻunga ko ia, Sunia, naʻa te pehē ko e fuofua ngāue ʻa Mōsese ʻĒlone. Naʻe ko e fuofua ngāue ʻo ʻoange ʻe he ʻEiki kia Mōsese mo ʻĒlone. Pea mo e fānau ʻa ʻIsileli ko e teuteu ki he fetukutuku. ʻI fele ngaahi nāunau ia fetukutuku, fai ki ai e tokanga. Fēfē fānau, fēfē fānau, fēfē kau tokotoko, fēfē meʻatokoni, mo e meʻa inu, fēfē ngaahi ʻotoʻota, fele e ngaahi meʻa ke fai e tokanga ki ai. Ko e hā e tuʻutuʻuni ʻa Sihova? Worship. Ko e mahino e fai fetukutuku. Ko e tuʻutuʻuni ʻa e ʻEiki. Worship. Kae ʻoatu e fakamāʻopoʻopo ʻi he sētesi ko eni pea toki hoko atu. Ko e laka atu, ko e worship. Sai tuku e tuliki tau hoko atu. ʻI he vahe 12 tuʻutuʻuni ai. Ke ʻai ʻa e sipi taʻe ʻi ai hano mele. Ko e ngaahi tuʻutuʻuni naʻe ʻoange ko ē kia Mōsese pea mo ʻĒlone ke nau tala ki he fānau ʻa ʻIsileli. Pea ke maʻu meʻatokoni mei ai e fāmili, pea ʻoku fiemaʻu ke maʻu e sipi ke ʻosiʻosinga mālie. ʻOku ʻi ai pē hono ʻuhinga. Kapau ʻe ʻikai ke ʻosiki ʻe ha fāmili ʻene sipi, pea ʻoku fiemaʻu leva ia ke maʻu fakataha e sipi, pea mo ha fāmili kehe. Ko e taumuʻa ke ʻosi e sipi. Ko e sipi ni ke maʻu fakataha ia pea mo e mā taʻefakalēvani, pea mo e ngaahi louʻakau kona. Ko ʻEkisoto vahe 12 veesi 8 ia. ʻI he vahe 12 naʻe tuʻutuʻuni ai ʻe he ʻOtua kia Mōsese ʻe hoko e māhina ko eni. Ko e ʻuluaki māhina ē kia moutolu. ʻE hili ʻa e ʻuluaki ʻaho ʻe 10, pea ke mou fili ʻa e sipi taʻe ʻi ai hano mele. Pea ʻi he ʻaho hono 14, ke tāmateʻi ʻa e sipi ni. Pea ʻai ʻa e vaʻa hīsope ʻo unu he toto ʻo e sipi ʻo vali ʻaki e kau matapā ʻo e fale. Pea mou maʻu ʻa e sipi he ʻaho hono 14, efiafi ʻaho hono 14. Pea ʻoua naʻa mavahe ha taha ki tuʻa. Ko e hā e ʻuhinga? Veesi 13 ʻo e vahe 12 ʻoku fakalea ʻo pehē: Pea ko e toto ʻe hoko ko e fakaʻilonga ia kiate kimoutolu ʻi he ngaahi fale ʻoku mou ʻi ai. ʻO ka u ka mamata ki he toto, te u laka atu ʻiate kimoutolu. Pea ʻe ʻikai ha fakaʻauha kiate kimoutolu ke mou mate ai ʻo ka u ka taaʻi ʻa e fonua ʻo ʻIsipite. Ko ʻIsipite. Tau fakalaka pē mei heni ki he veesi 27 ʻo e vahe 12 pē. He ko e ngaahi ouau ko eni, naʻe haʻi ia ki he ouau ʻoku toe lahi ange. Pea ko e ouau ko ia ʻoku toe lahi ange, ko e worship. ʻEkisoto vahe 12 veesi 27, fakalea pē te mou pehē, ko e feilaulau ia ʻo e laka atu ʻa Sihova, ʻa ia naʻa ke laka atu, ko ʻetau veesi eni ʻe Sunia. ʻI he ngaahi fale ʻo e fānau ʻa ʻIsileli ʻi ʻIsipite, ʻi heʻene taaʻi ʻa e kakai ʻIsipite ʻo ne fakamoʻui homau fale, pea naʻe fakapunou hifo. That's worship. Honau ʻulu ʻe he kakai ʻo hū. That's worship. Fele pē ngaahi lēsoni Sunia ke tau ako pē mei heni. Pea kole ki he ʻEiki ke ne hanga fakamolemole. Pea fakaʻi tokoni ke fakakaukau ke filifili lelei e lēsoni ke fai ʻaki e lea Ko e kātoa e ouau ni, ko e tuku kotoa kia Kalaisi. Pea mo ʻene ngāue fakahaofi moʻui, pea mo ʻene taau ke ne maʻu ʻetau worship. Ko e ʻuluaki, ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku ne tokangaekina e fānau, children. Pea mo hono fanauʻi ʻo e fānau, ko Pesi, ko e ʻOtua eni ʻo e kau ʻIsipite ʻoku ne tokangaʻi e fānau. ʻOku ʻi ai mo e ʻOtua ʻe ua ʻoku fakahingoa ai he lēsoni ʻi mui ange. ʻAlā ʻa Sihova, ʻo ala ki he fānau ʻa e kau ʻIsipite, and Bes can't do anything about it. Pea mei he mala fika ʻuluaki ki he mala fika 10, pea mo e fakamahino ai ʻa e fakaleveleva, mo e aoniu, mo e hau taʻeliua ʻa hotau ʻEiki. Kāinga, fanongo, tau hū ki he ʻOtua that is in the business of winning. We have a winning God. Naʻa ngalo ʻiate kitautolu ʻa e fekau ko ia, ʻa e foʻi moʻoni ko ia. Ko hono ua, ko e fekau ke hoko ʻa e ʻaho ko eni, ko e kamataʻanga ia ʻo e lau māhina. Ko e lea ko eni ʻo e kamataʻanga ko eni, it sounds like ko ha toe foʻi lea pē he anga ʻa e faʻufaʻu tohi. ʻE tuku ke u lau e foʻi, ʻa e peesi mo e feituʻu ʻoku tuku ai ʻa e lea. Ko e māhina ni, ko e ʻEkisoto 12 veesi 2 ia. ʻE ʻiate kimoutolu ko e kamataʻanga ʻo e ngaahi māhina. ʻE ʻiate kimoutolu ia ko e ʻuluaki māhina ʻi he taʻu. Ko e fakatētē mafai moʻoni pē eni ʻa e ʻEiki. Ko e meimei ʻosi ʻene taʻu ʻe 400 tupu, 400 tupu ish, ʻenau nofo ʻIsipite, ʻoku ʻikai ke mahino kiate au pe ko e lau māhina ʻafē ia, lau ʻaho ʻafē ia naʻa nau ngāueʻaki, lau ʻaho ʻa e kau ʻIsipite, pe ko e lau ʻaho ʻa e kau ʻIsileli, I'm unsure about that. ʻOku ʻi ai pē niʻihi ʻoku nau pehē ko e lau ʻaho ʻa e kau ʻIsileli. Ka ko e pehē mai ko eni he ʻEiki, kamata he māhina ni. Kamata lau ʻa e ʻaho he māhina ni. ʻOku foʻou ia kiate au. Kapau ʻe tuʻu mai ha taha ʻo pehē mai, tatau pē pe ko e hā e meʻa ʻoku hoko, tau kamata lau he ʻaho ni e Mōnite. ʻAho ni, ʻa e Mōnite. Ko e faʻahinga mafai ia, Sunia, ʻoku fuʻu kehe ʻaupito, ʻaupito, ʻaupito e mafai ia ko ia. Ke ne hanga ʻo ueʻi ʻa e meʻa ko e taimi, ke taliui ange ʻa e taimi kiate ia. Pea ʻoku fufua e foʻi lea he veesi 2 naʻa ku lau, ʻa e mahino ko eni ko e kamataʻanga. Ko e fakakaukau ko eni, Sunia, ʻoku haʻu fakataha pē mo e fakakaukau ia Sēnesi vahe 1 veesi 1. Naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua ʻi he kamataʻanga ʻa e māmani, ʻa e langi pea mo māmani. Pea naʻe fuofuanoa, veesi 1, vahe veesi 2 Sēnesi. Pea naʻe fuofuanoa māmani mo lala, pea naʻe fakapoʻuli ʻa e funga ʻo e loloto. Pea ko e fakakaukau tatau pē heni, Sunia, kiate au, mei hoʻomou nofo pōpula, ko e māhina foʻou eni, ko e kamata foʻou eni. Mei hoʻomou nofo tailiili, ko e māhina foʻou eni, ko e kamataʻanga foʻou eni. Mei hoʻomou nofo fakaongoongo, nofo pulekeheʻi, this is a new beginning for you. Mei hoʻomou moʻui fuofuanoa, pea lala mo fakapoʻuli ʻi ʻIsileli, this is a new beginning. I am making all things new. But that is not enough, Sunia. ʻOku ʻikai ke feʻunga ia ki he ʻEiki. ʻI hoʻo maʻu e mahino ko eni, pelu ho tui and worship God. ʻEkisoto vahe 12 veesi 27, pea naʻe fakapunou hifo honau ʻulu ʻe he kakai ʻo hū. I've been listening to this song, Sunia, for quite some times now. And all the saints and angels, they bow before your throne. All the elders cast their crowns before the Lamb of God and sing, "You are worthy of it all. You are worthy of it all. And from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory." Pea ko e ʻOtua ia ʻoku tau lotu ki ai. Pea mei he ʻOtua ko eni ʻoku ne ʻomai e kamataʻanga foʻou for us ke tau kamata ke tau moʻui ʻi he ʻaho hono kotoa pē. And he deserves the glory. Pea ʻoku ne taau ke ne maʻu ʻetau hū. Siʻi e taimi, Sunia, teʻeki ke ta talanoa ki he hīsope, teʻeki ke ta talanoa ki he ʻaho 10, ʻaho 14, mo e ʻaho 21, maʻu kātoa pē he vahe ko eni. Ka tuku ange atu, he hoko atu ʻa e lēsoni, Sunia. Talanoa mai eni, Sunia, pea ke foki mai ʻo fakamāʻopoʻopo ʻa e meʻa fakamatala atu. Ka talanoa mai eni, Sunia, ki he mahuʻinga ʻo e manatu ki he ngaahi meʻa kuo fai ʻe Sihova maʻau pea mo e lēsoni ʻoku tau ako pē mei ai. Tala ʻe Sihova, fakamālō atu Peni, vahevahe fakamāfana. Ko e toe pē eni ʻoku te toe lau hiva, ko e kiʻi solo. Ia, sili ni ena. Kae, naʻe fekau ʻe Sihova kia Mōsese ke tala ki he fānau. Te toe foki mai ki heni ʻanai ange, ke fakakaukau pē ko eni. Ko e hā e meʻa ʻoku mahuʻinga ai ke tau fakamanatu. Tuku pē muʻa ke u lau pē ngaahi ʻuhinga. Fai pē ʻuhinga ai. ʻUluaki, manatu ki he ngaahi meʻa ʻoku fai ʻe Sihova maʻa kitautolu. ʻOku ne ofongi ʻiate kitautolu ʻa e loto ʻoku houngaʻia. ʻOku totonu ke tau houngaʻia. ʻOi? ʻOku lahi e taimi ʻoku tau makape pē pongipongi pea tau fononga, tau ʻalu holo ʻi heʻetau ngaahi ngāue. ʻOku ngalo ʻia tautolu ke tau fakamālōʻia Sihova. And many times ko e ngalo e fakamālōʻia, koeʻuhi ko e ngalo ʻiate kitautolu ʻa e ngaahi meʻa ʻoku fai ʻe Sihova. Ko e ua ki ai, manatu ki he ngaahi meʻa ʻoku fai ʻe Sihova maʻa kitautolu, ʻoku ne fakatupulekina ʻetau tui ʻiate ia. Ko e taimi pē ʻoku tau kiʻi fakamanatu ai, fakatupulekina ʻetau tui. Tolu, manatu ki he ngaahi meʻa ʻoku fai ʻe Sihova maʻa kitautolu, ʻoku ne ʻomi ʻa e loto toʻa. Tau matuʻuaki ʻa e ngaahi pole ʻo e moʻui ʻoku hanga mai. Ko ia. Mo e ngaahi pole ʻo e moʻui, ʻoku tau lolotonga fononga ia. Ko e manatu ki he ngaahi meʻa ʻoku fai ʻe Sihova maʻa kitautolu, ʻoku ne hanga ʻo akoʻi kitautolu ke ʻoua naʻa ngalo hotau ngataʻanga. Pea tau ʻapasia ai mo manavahē kia Sihova. Ngalo e taimi mai ʻoku, Teutalōnome vahe 8 veesi 2, ka veesi pē ke lau atu. Pea te ke manatu ki he hala kotoa pē ʻa ia naʻe tataki ai koe ʻe Sihova ko ho ʻOtua ʻi he taʻu ʻe 40 ʻi he toafa, ke fakaangavaivaiʻi koe, ke ʻahiʻahiʻi koe, pea ke ʻilo ʻa ia kotoa pē naʻe ʻi ho loto, pea ke tauhi ki heʻene ngaahi fekau pē. Ko e manatu, ko e manatu pē kia Sihova, totonu ke fakatolutolu tautolu. Nima, manatu ki he ngaahi meʻa ʻoku fai ʻe Sihova maʻa tautolu ʻoku tau tui ʻe toe fai pē ʻe Sihova ʻa e meʻa tatau pē ʻi he ʻaho ni. ʻE toe fai pē ʻe Sihova ʻa e meʻa tatau pē ʻi he kahaʻu. ʻĒmeni. 1 Kolinitō vahe 1 veesi 10. ʻA ia naʻa ne fakamoʻui ʻa kimautolu mei he mate lahi ko ia. Pea ʻoku ne kei fakamoʻui, pea ʻoku mau falala, ne kei fakamoʻui pē. ʻOku pau ke tau falala. Pea ko e taha foki eni ʻa Peni ʻa e ngaahi meʻa ʻoku māfana. ʻOku lava ke u ʻosi. Ko ia. Ke feinga ʻa Sihova ke fafangu e vela, ke fakatafoki hono loto ka nua. Tuʻo 10, ko e 10 eni ka tana ke ʻa e fuʻu hapo ʻe Sihova. Vela. Pea ʻoku ou pehē, meʻa ni naʻe fiemaʻu ʻe Sihova ke ne hapoʻi tuʻo 12. Mahalo, mahalo, hapoʻi hapo tani. ʻA e 23. But the idea is, ko e taimi ʻoku ou laulau ai ngaahi talanoa ko ē, ʻoku ne ʻomai māfana ki hoku loto. ʻI heʻeku fakakaukau, kapau naʻe hapoʻi tuʻo 10 ʻe he ʻOtua ʻa Felo, pea fakamahino kia Felo ʻoku kei moʻui ʻa Sihova. At least kia au, pea ʻeku sio ki heʻeku fānau. Tuʻunga e moʻui ʻo e māmani ko eni pau ia. God is a fair God. ʻE kei fai pē ʻOtua e meʻa tatau kia Felo te ne fai ki heʻeku fānau. Pea mo au, koeʻuhi ke mau maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Fakaʻosi pē eni. Manatu ki he meʻa ʻoku fai ʻe Sihova, ʻoku ne hanga ʻo ʻave atu kiate koe ʻa e fakamoʻoni. Ko e fakalea tā, you have a testimony. You have a testimony. Ko e taimi ʻoku te manatu ai ki he meʻa naʻe fai ʻe Sihova. ʻOku ʻi ai e kakai kehe ʻoku moʻui ai. Ko e taimi ʻoku te laulau e tohi ko Sōsiua, vahe ʻuluaki pea mo e vahe. Taimi naʻe ʻatu ai e ongo tangata asiasi. ʻAtu e ongo tangata asiasi ki Seliko. Ko e lea ia ʻa Lēkapi. Ne lea. Kuo mau fanongo. Kuo mau fanongo he hanga ʻe Sihova ʻo fakamavaeuaʻi e tahi kulokula. Pea ne hanga ʻo tataki mai moutolu he toafa, he taʻu ʻe 40. Pea ne hanga ʻo laiki e tuʻi ko Sihoni pea mo ʻOki. Pea ne ʻomai moutolu ʻo aʻu ki he fonua ko eni ko Seliko. We have heard what God has done. Ko e taimi pē ʻoku ʻi ai ha ngāue ʻa e ʻOtua kuo fai hoʻo moʻui mo ʻeku moʻui, manatu ki ai, pea ʻoua ʻe manatu pē ʻo ngata ai. Manatu ki ai pea ke talanoa. ʻI hoʻo talanoa, ko ia ʻoku lave ki ai e lēsoni ʻamui ange, ʻi he ʻaho pē ko eni. ʻI hoʻo talanoa ko ia, ʻikai ngata pē ʻa e hoko hoʻo talanoa ko ia, ke ne toe hanga ʻo fakamālohiʻi hoʻo tui mo hoʻo falala ki hoʻo ʻOtua, ka ʻoku hoko e talanoa ko ia ko e moʻui atu ai ʻa e laumālie. ʻĒmeni. Ke moʻui atu ʻa e laumālie ke. Lahi pē ngaahi meʻa ʻoku lava talanoa ki ai heni pē. Ka tuku ange pē ke ta hoko atu ko e ta taimi. Peni, ka ta talanoa mai ange ki he toto, ʻi hono ngāueʻaki pea mo hono. Tau fokotuʻu Sunia pea mālō ʻaupito e mai e vahevahe naʻa ke haʻu mei ai, kole pē ki he ʻEiki ke hokohoko atu hono maluʻi ʻeta fakakaukau. Tau ʻuluaki fokotuʻu e mahuʻinga ʻo e toto he talanoa ʻEkisoto 12. ʻIo. Ko e toto ʻo e lami, ko e pulupulu fakahaofi moʻui he lotolotonga e fakamaauʻanga. Ko e toto ʻo e lami ʻoku tuhu ia ki he toto ʻo e lami lauloa taha naʻe tutuki ʻi Kalevale. Ko e toto ʻo e lami naʻa ke talanoa ki ai ʻanenai Sunia fekauʻaki mo e talangofua. ʻOku tuhu ia ki he talangofua ki he fānau ʻa ʻIsileli. Talangofua fai e meʻa naʻe fakahinohino atu. He naʻe kau ai e toto he meʻa naʻe fakahinohino kiate kinautolu. Ki he lami lauloa taha naʻe tutuki ʻi Kalevale. Ko e tafe hono toto, ko e talangofua kakato ki he tuʻutuʻuni naʻe ʻoange ki ai. ʻOua naʻa fai ki hoku loto, kae fai pē ki ho finangalo. Ko e fakakaukau eni Sunia ʻoku ou nofo pē mo ia. Ko e laka atu ʻa e ʻOtua pē mei he fale ki he fale. Naʻa ke talanoa ki ai ʻanenai, naʻe konga hoʻo meʻa naʻa ke talanoa ki ai ʻanenai ʻoku kau ai ki heni. ʻO ngata pē ʻene vakai ki he fale, he pani taʻataʻa he kau matapā ʻo e fale. Pea ʻikai ke toe sio, fakasio ki loto fale. He ko e kakai loto fale, te nau fai e ngaahi hia. Te nau fai e ngaahi hia. Ko ʻenau mavahe ko eni, ʻe fai he kakai ko eni e ngaahi hia. Kae taʻofi tuʻu pē sio ʻa e ʻEiki he laka atu, he taʻataʻa he matapā. ʻEkisoto 32, lotu e kakai ko eni he kafu koula. Nōmipa 25, nau lotu kia Peali. Nau ngulungulu pē mo fakafetau ki he pani ʻa e ʻOtua, Mōsese. Hanu pē pea mo lāunga he fononga. Naʻe ʻafioʻi eni he ʻEiki, heʻene laka atu, ʻio, ʻafioʻi lelei, tapu pea mo ia. But because of the blood. But because of the blood. Toe hū e toto. Hū e toto. Pea taʻofi tuʻu ʻa e sio ʻa e ʻEiki ki he kakai loto he fale. Ko e hū e toto. Ko e fakakaukau eni ʻoku haʻi e fakakaukau ko eni Sunia ʻi he fale fehikitaki. Ko hono fakahalaia kitautolu ʻoku mai he fono. He potu toputapu, he puha fuakava, ʻoku ʻi loto e fono ai. Ka ʻoku lilingi e toto ʻi ʻolunga. ʻIo. ʻOku lilingi e toto ʻi ʻolunga. ʻOku ʻi ai e fakahalaia kitautolu. ʻIo. ʻOku ʻi ai e fakahalaia kitautolu. But the blood. Ko e toto. Ko e toto. No, ʻi he talanoa ko eni ko e Sunia, ʻoku ʻi ai e himi pē ʻa e siasi, hangē ko ʻeku ngāue ki he himi ko eni, ʻi he Sāpate, ʻoku mālie e tau, neongo ʻoku mālie kātoa e ngaahi veesi. Oh, precious is the flow that makes me white as snow. No other fount I know, nothing, nothing, nothing but the blood of Jesus. Toe talanoa mai ko ē, toe talanoa mai ha taha, ha talanoa feole, fakapoto, fekauʻaki mo e moʻuiʻanga. I tell you, it is very simple. It is the blood of Jesus. Foki mai pē Sunia, fakamāopoopo mai talanoa, pea mo ta hoko atu. Talanoa mai ange ki he mā taʻelēvani Sunia, pea mo hono ʻuhinga mo e lēsoni ʻoku tau ako pea mei ai. Fakamālō Peni. Haʻu pē eni ia he, tulimui mai pē eni ia he konga. Ko e mā taʻelēvani, ko e hā e meʻa ʻoku ʻuhinga ai? Naʻe fekau ke nau kai e mā taʻelēvani. Ko ia. ʻI muʻa ko ē ke nau ʻalu. Fai e ngaahi fekau pē eni ʻoku mālie ai. Tuli senitolo, ko ia. Maho kai, ʻoua ʻe vete. Ko ia. Smith, Smith. Comes faster than you think. Amen. ʻOku vave ange hoʻo, how do I say, ʻoku vave ange ʻa e fakamoʻui ko ē ʻa Sihova. ʻO vave ange ia he meʻa ʻoku ke fakakaukau ki ai. Tatau pē pe ko e hā pē meʻa ʻoku ke fakakaukau ki ai, ke sio tai, pea ʻoku māfana pē eni taimi ke talanoa ai ki he taʻataʻa. Māfana pē au ai. ʻIkai ke toe tangutu mai Sihova ʻa e ʻāngelo ʻo e mate. Ke ne toe haʻu ʻo sio mai ki loto fale. Ka naʻe sio ʻāngelo loto fale, ʻo ia. Pē māfana. Anyways, the deliverance is faster than what you can think. Ko ia. Ua maʻu pea vave ange ʻa e fakamoʻui ʻa Sihova, he meʻa ʻoku fakakaukau. ʻIkai ke lava maʻa taʻo lelei, ko e meʻa naʻe fekau ai, ke kai maʻa taʻo lelei. Toʻo leva ʻe Paula foʻi fakakaukau ko ia, Kalētia vahe 5, pea mo e veesi hono 9. ʻO pehē ʻe Paula fakakaukau. A little yeast works through the whole batch of dough. Ko hono fakalea ʻe taha, ko e taimi ʻoku hū ai ko e lēvani, ko e ʻīsite. Ko ia. ʻOku hū ki lēvani siʻisiʻi ʻi he mā pea taimi ʻoku tuku e mā ke tupu. Ko e tupu ko ē ʻoku hū holo e ʻīsite kakato e foʻi mā. Ko hono fakalea ko ē ʻe taha. Kapau ʻe tukuange ʻa e angahala. Ko e lēvani ʻi he folofola, Levitiko vahe 2 pea mo e veesi hono 11, naʻe ʻikai finangalo ʻa Sihova ke ʻai ha lēvani ʻi ha faʻahinga feilaulau. He ʻikai ke haʻu ko e mā lēvani ʻe fē. Why? He ʻoku hanga ʻe he lēvani ʻo fakafofongaʻi ʻa e angahala. And here it is. Ko e taimi ʻoku ke tukuange ai, tatau ai pē pe ko e hā e angahala. Faʻahinga angahala pē. And you leave it unchecked. Pe ko hono fakalea ʻe taha, ʻoku ʻikai ke ke tau fangatua pea mo ia ʻi he mālohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ke lavaʻi e angahala ko ia. ʻE hanga ʻe he angahala ko ia ʻo keina hoʻo moʻui. ʻE hanga ʻe he angahala ko ia ʻo keina hoʻo moʻui. ʻO hangē pē ko e hūhū ʻa e lēvani ʻi he mahoaʻa ʻo lava ʻo tupu ʻa e mā. Sēmisi vahe 1 veesi 14 ki he 15. Ka kuo ʻahiʻahiʻi koviʻi ʻa e tangata ʻa ia kuo takiekina pea fakaoloolo ʻe heʻene ʻoli ʻaʻana, pea ʻoku tuʻituʻia ʻa e holi kovi ʻoku fanauʻi ko e angahala, pea ke kakato ʻa e angahala ʻoku fanauʻi ai ʻa e mate. Doesn't matter what it is. Ko e kiʻi foʻi angahala siʻisiʻi, whatever it is. But if it's left unchecked, tukuange pē, tukuange pē, ʻe ʻalu pē kiʻi foʻi angahala ko ia ʻo hoko kakano ʻaki ʻete moʻui. Pea te te iku ʻa mate. Pau pē, ke te hanga ʻo fakapapauʻi ko e kiʻi ʻīsite ʻoku siʻisiʻi. Ko e ʻīsite ʻoku siʻisiʻi. Pea te u foki mai ki heni, ka te u talanoa pē ki ai. Ta tulou atu nau ngāue ki heni, ke kuo ʻosi te u toe ngāue pē weekend. Tēvita, pea mo Patisepa. Tēvita. Hū atu e tuʻi heʻene palasi. Sio atu ko e fefine hoihoifua, ʻoku fai mai ʻene kaukau fanga fakatapu. ʻE totonu ke ngata ai pē tuʻi ai. Ngata ai pē ai, tafoki ai. Ko e fefine, tafoki hū ki hono palasi. ʻIkai, toe ʻalu atu e tuʻi fekau ʻene kau tangata. Mou ʻalu fakaʻekeʻeke pe ko hai fefine. ʻAlu ʻeke ko hai fefine. Ko e mali eni ʻo ʻUlaea, ko e taha hoʻo kau tangata tau. Naʻe totonu ke ngata Tēvita ai. Naʻe totonu ke ngata ai. Left unchecked. Mou ʻalu mai fefine. Haʻu e fefine. Ko e ʻosi pē haʻu e fefine, nofo pē mo e tuʻi, feitama fefine. Naʻe totonu ke pehē Tēvita. ʻOu, ngata ai. ʻIkai. ʻOmai ʻa ʻUlaea. Ke ʻufiʻufi. ʻOmai ke ʻufiʻufi. Mou fakatokangaʻi. Haʻu tahataha pē ngaahi meʻa ko eni ko e hā e meʻa naʻe iku ki ai. Mate taha. Mate ʻa ʻUlaea. Mate fā e fānau ʻa Tēvita. Toki lau mo toe talanoa. Fā e fānau ʻa Tēvita. Pea tō mo e tautea. He ʻikai mavahe heletā mo hoʻo fāmili Tēvita. ʻE nofo heletā ʻi ho fale. Ko e tukuange unchecked. Ko e foʻi lea ʻoku ʻikai ke u tui ko e fakatoka ko e taimi ko ē ʻoku ke ʻilo ai ko e angahala. Kae tukunoaʻi pē. Tukunoaʻi pē. Ko hono fakalea ʻe taha, ko hono fakalatalataʻi ʻa e angahala. ʻOku pehē ʻe he ʻaposetolo ko Paula tohi ko Hepelū vahe 12, ʻoku ʻi ai e fanga kiʻi angahala, fanga kiʻi angahala ʻoku tau tōngofua ai. ʻOku ʻi ai e fanga kiʻi angahala ʻoku tau tōngofua ai. Pau ke toe lehela ke toe fakamatala. Kae kehe, tau foki mai ki he lēvani. Pehē ʻe Paula ʻuluaki Kolinitō vahe 5 veesi 7. Ko ia ai ke tafi ki tuʻa ʻa e meʻa fakatupu motuʻa. Koeʻuhi ʻe ʻikai ha meʻa fakatupu ʻiate kimoutolu. Ke mou hoko ko e takaonga foʻou, he ko Kalaisi, ko hotau feilaulau ʻo e laka atu, kuo hifo ʻaki maʻatautolu. Ko ia, ke tau fai ʻa e kātoanga ka ʻikai ʻi he meʻa fakatupu motuʻa pē, ʻi he meʻa fakatupu ʻo e fakafasifasi mo e angahala, ka ʻi he meʻa taʻemeʻa fakatupu ʻo e angatonu mo e māʻoniʻoni. Pehē mai ʻaposetolo ko hono fakalea ʻe taha, tukuange meʻa motuʻa. Tuku e angahala, ko hono fakalea ia. Tukuange angahala. Kapau ʻa e angahala ʻoku tau fangatua moʻui, tau fangatua ka ʻo lea pē kuo ke ikuna. tukuange ki he tafaʻaki, ka tau fai e meʻa ʻoku angatonu, ʻa e meʻa ʻoku angatonu mo māʻoniʻoni mo moʻoni, ko e meʻa ia ʻoku taʻefakatupu, pea ko e meʻa ia ʻoku haʻu pē meia Sihova. Fakafetaʻi. Hoko atu e talanoa, Peni. Ka ta talanoa mai ange ki he fatongia ʻa e mātuʻa ki he fānau, passing the torch. ʻIo, mālō ʻaupito Sunia, pea ko e konga e tali ko eni, naʻa ku talanoa pē ko ē ki ai kimuʻa. Kae toe ʻoatu pē muʻa ʻa e fakakaukau, ʻoku toʻo e fakamatala ni pē mei he tohi ʻEkisoto, vahe 12, veesi 24, ki he veesi 28. Naʻe fekau ʻe he ʻOtua ke nau tauhi, fānau ʻa ʻIsileli, ke nau tauhi e ouau ʻo e Lakatu ko e fakamanatu. ʻO nau aʻu ki he fonua ʻo e talaʻofa, ʻeke ʻe he fānau pe ko e hā e ʻuhinga ʻo e ouau ni. Ka ko ʻenau tali eni, ko e tali eni ʻa e mātuʻa. Ko e feilaulau ia, veesi 27 ʻo e vahe 12. Ko e feilaulau ia ʻo e Lakatu ʻa Sihova, ʻa ia naʻa ne laka atu ʻi he ngaahi fale ʻo e fānau ʻa ʻIsileli ʻi ʻIsipite, ʻi heʻene taaʻi ʻa e kakai ʻIsipite, ʻo ne fakamoʻui homau fale. Pea naʻe fakapunou hifo honau ʻulu ʻe he kakai ʻo hū. Ko e fakakaukau ia ʻa e paasi ʻa e ʻilo ko ia ki he toʻutangata hoko. Ka ko e fakakaukau ko eni ʻoku fofola lelei ʻi he tohi ʻa Saame, Saame 145, veesi 4, pea fakamatala ʻo pehē ʻe he tohi Saame: ʻE fakamālō ʻa e toʻutangata ʻe taha ki hoʻo ngaahi ngāue ʻo aʻu ki he taha. Pea te nau fakahā hoʻo ngaahi ngāue lahi. Ko e fatongia ʻa e mātuʻa, Sunia, ki he fānau, tala kiate kinautolu ʻa e meʻa ʻa e ʻEiki naʻe fai maʻanautolu. Ko e tala ko eni, Sunia, ʻoku ne fakatupu ʻa e ʻatamai houngaʻia, naʻa ke talanoa ki ai ʻanenai, mo e fakamālōʻia. ʻOku ne poupouʻi ʻa e falala ʻOtua, ʻoku ʻikai ke ngata pē he toʻutangata ʻe taha, ka ʻoku fakatoʻutangata, hokohoko toʻutangata. ʻOku ne fakamanatu ʻa e mahuʻinga ʻo e hū, ʻo e worship. ʻOku ne fakamanatu ko e ʻOtua ʻoku tau hū ki ai, ko e ʻOtua ʻoku ikuna, pea ko e ʻOtua ngāue lava. Naʻe ʻi ai pē kakai lalahi ʻo e folofola, Sunia, naʻe mahuʻingaʻia he fakamanatu ki he fānau, ki he fānau ʻa e taki halaʻeiki. Naʻe fele pē kakai lalahi. Ko Mōsese, tau talanoa ki ai, ko Tēvita, ko Siosiua, ko ʻAna faʻē ʻa Samiuela, ko e palōfita ko Sioeli, pea mo e ʻaposetolo ko Paula, to name a few. Pea ʻoku mahuʻinga leva, pea ʻoku mahuʻingaʻia e kau tangata lalahi ko eni ʻi hono tala ki he fānau ʻa e meʻa ʻa e ʻEiki naʻe fai he kuohili, ʻoku mahuʻinga leva ke tau tokanga ki ai. ʻOku ʻi ai pē ʻetau meʻa ʻoku tala ki he fānau, ʻe Sunia. Pea ko e ngaahi meʻa pē eni ʻoku lelei, ko e ngaahi meʻa ia ʻoku ʻikai ke lelei. Ko e kiʻi ʻuhi lahi, ta tamasiʻi lahi, Sunia, ko Fonua. ʻOi, tofi ʻene ʻo ta Sunia, ʻe Fonua, ko meʻa hoa. ʻIo, ʻoku ou talaange ai ʻe Fonua. ʻAlu ki he ngaahi haʻofanga kehe, pea ke fakafofongaʻi lelei tautolu ʻi ʻapiako, pe ko ho ʻapi ngāue. Tokanga hoʻo moʻui lelei ʻe Fonua, ke tokanga hoʻo teuteu, ko e tangata lahi koe. Ka ko e ngaahi meʻa pē eni ʻoku lelei, Sunia, ke tau tala ki heʻetau fānau. Ka ʻoua muʻa naʻa ngalo ke fakakau atu heni, Sunia, ʻa e meʻa ʻoku tau tala ki he fānau. Manavahē ki he ʻEiki, tukuange ʻEiki ke fakaleveleva ʻi hoʻomou moʻui. ʻI he ngaahi meʻa lelei kotoa pē, Sunia, te tau lava tala ki heʻetau fānau. Ko e fungani eni ʻo e ngaahi meʻa lelei ko ia. Tau tala kiate kinautolu. ʻEkilisiasitisi vahe 12 veesi ʻuluaki. Manatu eni ko e tupuʻanga ʻi he ngaahi ʻaho ʻa hoʻo kei siʻi. Manatu, manatu. ʻI he ngaahi meʻa kotoa pē, Sunia, ʻoku tau tala, ʻe, talanoa lelei, Sunia, ke u foki mo ia, naʻe ʻikai ke u fakakaukau ki ai, Sunia. Naʻa tau lele mai hala ʻanenai, Sunia. ʻAneafi, ē? Tau lele mai hala, naʻe accident lahi e motorway. Ko e 40 eni, Sunia. Do you call it motorway? ʻI heni? Ko e interstate. Interstate, 40. Naʻa tau lele mai ko eni, Sunia, naʻe accident e ngofua. Loli lalahi ʻe ua. ʻOku hangē kiate au, ko e loli ʻe taha naʻe vela. ʻIo, naʻa tau haʻu kei kohu pē. ʻOku hā, ko e ngaahi standing point eni, ko e ngaahi meʻa lelei, ke tau tala, kapau naʻa tau vave mai ʻa e ko e miniti ʻe 5, ʻoku ʻikai ko ha ngaahi ʻilo, Sunia, ʻikai ko ha meʻa hoko, ka ʻi he ʻofa ʻa e ʻEiki, ʻoku ne ʻomai faingamālie pē, ʻi he faingamālie ko Sunia, ko e fatongia ʻoku, ko e tamai, ʻi he fatongia ʻo koe, ko e tamai. Tala ki he fānau. Tala ki he fānau ke manatuʻi e ʻEiki, pea mo manatua ke fakahaohao e ʻEiki ʻi heʻenau moʻui. ʻOku ʻi ai ha meʻa Sunia ʻoku ke fie tānaki ki heni Sunia, tānaki, tānaki ki he konga ko eni. Ka ko e fakaʻosi ʻo e ʻaho ko eni, ʻaho Pulelulu, ko e hā e akonaki ʻa Mōsese ki he fānau ʻIsileli ʻi he fakamanatu ʻo e ngaahi meʻa naʻe hoko ʻi ʻIsipite, pea mo hono ngaahi lēsoni. Fakamālō lahi pē. Te tuku pē muʻa ke u lau atu pē muʻa e veesi. Naʻa toki fai ʻa e talanoa ʻoku, ko e talanoa ʻa ko eni, feʻiloaki pē talanoa, naʻe lave ki he manatua ʻanenai. Ko e meʻa te foki pē ki ai, Teutalōnome vahe 26 veesi 5 ki he 9. Ka te ke lea ʻo pehē ʻi he ʻao ʻo Sihova ko ho ʻOtua, talamai ko e siʻi ia te mate, pea naʻe ʻalu hifo ia mo e tokosiʻi ki ʻIsipite. Pea ʻalu nofo ai, pea naʻe tupu ai ia ko e puleʻanga lahi, mālohi lahi. Pea naʻe fai kovi kiate kimautolu ʻa e kakai ʻIsipite. Ka talamai fai ki ai, ko ʻeku tamai. Pea naʻe fai kovi kiate kimautolu ʻa e kakai ʻIsipite. ʻO tautea ʻa kimautolu, ʻo hilifaki kiate kimautolu ʻa e ngaahi fakapōpula lahi, ʻi heʻemau tangi kia Sihova ko e ʻOtua ʻo ʻemau ngaahi tamai, naʻe tokanga ʻa Sihova ki homau leʻo. Pea ne ʻafio ia ki heʻemau ngaahi mamahi mo ʻemau ngāue, mo homau fakafiuʻi. Pea naʻe ʻomi ʻe Sihova kimautolu mei ʻIsipite ʻaki ʻa e nima māfimafi, mo e nima kuo mafao atu. Pea ʻi he ngaahi meʻa fakamanavahē lahi, mo e ngaahi fakaʻilonga, mo e ngaahi meʻa fakaofo. Kuo ne ʻomi ʻa kimautolu ki he potu ni, kuo ne foaki kiate kimautolu ʻa e fonua ni, ko e fonua ʻoku mahu ʻafea ʻa e kuahu ʻoni. Ko eni, ʻikai kuo ʻomi ʻa e ʻuluaki fua ʻo e fonua, ʻa ia kuo ke foaki ʻe koe ʻe Sihova kiate au. Pea te ke fokotuʻu ia ʻi he ʻao ʻo Sihova ko ho ʻOtua, pea te ke lotu ʻi he ʻao ʻo Sihova ko ho ʻOtua, pea te ke fiefia ʻi he lelei kotoa pē ʻa ia ʻoku foaki ʻe Sihova ko ho ʻOtua kiate koe, pea ki ho fale, ʻa koe mo Līvai, mo e muli. Ko e talanoa eni ʻa e fānau ʻa ʻIsileli, mei he kamataʻanga ʻenau ʻalu hifo ki ʻIsipite, mo hono fakahaofi mo fakamoʻui nautolu ʻe Sihova, ʻo aʻu ki heʻenau aʻusia e fonua talaʻofa, ʻo nau inu ʻa e lelei mo e melie ʻo e fonua. Ko e hā ʻene ʻuhinga? ʻOku ʻi ai e lēsoni ʻoku tuhuʻi mai heni, ka tuku pē muʻa ke kamata ai pea toki ʻalu ki he. ʻOku ʻi ai e lēsoni ʻoku tuhuʻi mai heni ʻa e the personal nature, ko ʻeku tamai. Naʻe ʻalu hifo, pea naʻe fai kovi kiate kimautolu ʻa e kakai ʻIsipite, pea ʻi heʻemau tangi kia Sihova, ko e ʻOtua ʻemau ngaahi tamai, naʻe tokanga ʻa Sihova. It's a person. ʻE kāinga, ko e ʻOtua naʻe mafao atu, foʻi lea eni ʻoku ngāueʻaki ʻe Mōsese ʻi he tohi ko Teutalōnome, ʻene pehē naʻe hanga ʻi he nima māfimafi, mo e nima kuo mafao atu. Nima māfimafi. It's not just ko e nima māfimafi. Ka naʻe mafao mai nima Sihova mei loto langi ki ʻIsipite. ʻOku ou faʻa fakaʻoi foki pē Peni, taimi tau faʻa hua ʻaki, tau kau faifekau. Ko ia. ʻO faʻa pē hua ʻa e tokotaha, ʻoku ʻikai ke, ʻo fakaoli e lotu. Faifekau, mafao atu ho nima, ē? Kae ke fakailifia ʻa e mafao mai ʻa e nima māfimafi ʻo Sihova. Mafao mai nima māfimafi ʻo Sihova ki ʻIsipite. ʻA e meʻa ʻoku mafao ai nima māfimafi ʻo Sihova ki ʻIsipite, koeʻuhi ko e tangi e kakai ʻo Sihova, ko hono fakafiufiuʻi. Tuku pē muʻa ke u lea hangatonu pē muʻa. Ka ko e ʻoku ke anga ʻaki e fakamamahiʻi ʻa e kakai ʻoku vaivai ʻiate koe. Exactly. Tokanga. He ka tangi e kakai ko ia kia Sihova, mafao mai nima māfimafi ʻo Sihova, ʻikai ko ha meʻa lelei ia ʻoku hoko kia koe. Lolotonga ʻoku ke kei maʻu ʻa e faingamālie ʻi he sea ʻoku ke tangutu ai, ngāueʻaki ʻa e fakapotopoto taha ke moʻui ai ha laumālie. Manatu pē taimi naʻe haʻu ai ko ē e fakatokanga kia Nepukanesa, Nepukanesa, tuku ʻa e ʻulu māʻolunga. Pea ko e lea ʻa Taniela, Nepukanesa, ʻofa he masiva, heiʻilo naʻa hanga ʻe Sihova ʻo fakatolonga ai ʻene tautea. Kāinga, ʻoua pē ʻe ʻi ai ha taimi, ʻi ai ha niʻihi ʻoku vaivai ʻia tautolu he lotu, ha tuʻunga fakaako, pe ko ha tuʻunga fakapaʻanga, pe ko ha patau pake pē, lelei pē ke hanga ʻo manumanukia pe ngaohi ʻene moʻui ke kovi. Ko e tangi ʻa e taha ko ia kia Sihova, ʻoku ongona ʻe Sihova ʻa e tangi ʻa e muli, ʻoku ongona ʻe Sihova ʻa e tangi ʻa e tamai mate, ʻoku ongona ʻe Sihova ʻa e tangi ʻa e niʻihi ʻoku fakaʻofa ʻi he anga ʻetau nofo. ʻI he ongona ʻe Sihova ʻa e tangi. Ke ʻilo ka mafao ho nima ʻo tokoni, ʻe hanga ʻe Sihova liuliunga ʻa e nima ʻoku mafao ke tokoni. Kapau hoko hoʻo ngāue ke mamahi ai, pea tangi kalanga kia Sihova ʻi heʻene mamahi, ko e ko haku tala tuki ha taha. Ke manatu pē, ʻe mafao mai nima māʻoniʻoni ʻa Sihova, ʻo hangē pē ko ʻene mafao ki ʻIsipite. ʻOku ʻi ai e lea kau pālangi, ko e māmani ko eni ʻoku vilo pē. ʻOku vilo pē. ʻI ai pē taimi tau tō ki ʻolunga. ʻOku ʻi ai taimi tau tō ki lalo. When you are at the top, be kind. Ke angalelei, manavaʻofa. He ʻe ʻi ai e ʻaho ʻe vilo e siakale ʻo taimi, he ʻikai ke te kei ʻolunga ai pē. Ka ʻi he ʻaho ko ia ko kita ko ē naʻe manavaʻofa, ʻoku manavaʻofa ʻa e niʻihi ʻoku nau manatua kita. Kae kehe, ko e hā e meʻa ʻoku mahuʻinga ai ʻa e fakamanatu ko eni? ʻOsi talanoa au ki he fakamanatu. Tuku ke u fakatalanoa ki he tafaʻaki ʻe taha. ʻOku mahuʻinga naʻa ngalo. He ko e taimi ko ē ʻoku ngalo ai, kovi leva. 1 Kolinitō vahe 10, veesi 10 ki he 11. Ko e mahuʻinga ʻo e toutou talanoa ʻo e fakahaofi kinautolu ʻe Sihova mei ʻIsipite, ke aʻusia ʻe he fānau ʻa ʻIsileli ke ʻoua ʻe ngalo ʻi heʻenau moʻui. Tuku pē muʻa ke u lau atu ʻa e veesi. Pehē ʻe Paula, he taimi naʻa ne tohi ai ki he kāinga Kolinitō, veesi 11. Pea naʻe hoko ʻa e ngaahi meʻa ni kotoa pē kiate kinautolu ko e ngaahi fakaʻilonga, pea kuo tohi ia ko hotau akonaki, ʻa kitautolu kuo hoko ki ai hono ngataʻanga ʻo e kuonga. Meimei aʻu ki he fonua ʻo e talaʻofa, pea ʻikai ke hū ki he fonua ʻo e talaʻofa. Akonaki ki he fānau, you have to ask the question. Ko e hā e ʻuhinga naʻe fiemaʻu ai ke tala ki he fānau? He ko e fānau naʻe aʻu ki he fonua ʻo e talaʻofa, naʻe ʻikai ko e kakai ia naʻa nau muʻomuʻa mai. Naʻa nau mate kātoa he toafa. Ko e ʻuhinga naʻe fai fakamatala ki he fānau ʻa e kātoanga laka atu. The same thing. ʻAonga kia tautolu he ʻaho ni. ʻEnau moʻui, ke lau veesi 10, ko e pehē, pea ʻoua naʻa mou lāunga, ʻo hangē ko e lāunga ʻa honau niʻihi, pea nau ʻauha ʻi he fakaʻauha. ʻOua naʻa mou lāunga, mou moʻui manatu, mou moʻui fiemālie, moʻui fakamālōʻia. So many things te tau lava ako ki he moʻui ʻa ʻIsileli. ʻOku ou manatu ki he ngaahi meʻa kuo fai ʻe Sihova. Ko e tohi ko ʻUluaki Ngaahi Tuʻi vahe 17 veesi 7, ko e lau ko ē veesi 6, naʻe hanga ʻe Sihova ʻo tukuange ʻa e kakai ʻAsilia ke nau ʻave pōpula e fānau ʻa ʻIsileli. Pea veesi 7 pē, koeʻuhi ko e ngalo ʻa e ʻOtua ʻo ʻIsileli ʻiate kinautolu, kuo nau ʻalu nautolu hū ki he ngaahi ʻotua kehekehe. Pea kuo ʻosi fai e talanoa ki ai. Point is simple. Fakamanatu ʻa e ngaahi meʻa lelei kuo fai ʻe Sihova. Fakamanatu ʻene ʻave koe mei he feituʻu pē ʻoku ke ʻi ai, ki he tuʻunga ʻoku ke ʻi ai. ʻI hoʻo manatu ki ai, ʻoku ʻi ai e loto maʻulalo, ʻoku ʻi ai e loto houngaʻia, ʻoku ʻi ai e loto naʻe ʻikai ke u mei tuʻu ʻi he feituʻu ʻoku ou ʻi ai he ʻaho ni, tālunga mo e ʻofa ʻa Sihova. ʻOku ʻikai ko ʻeku poto, mo ʻeku taukei, mo ʻeku nāunau, mo e hā fā, ʻikai. Without God. Amen. Taʻeʻaonga meʻa kotoa pē. Manatu, moʻui manatu. ʻOku ou manatuʻi pē eni he taimi naʻe fai ai e fakaʻosiʻako. Fai e kātoanga ʻa e graduating class. Ko au pē mo e fineʻeiki, pea ma fononga atu mo e fineʻeiki ki he fakaʻosiʻako, ke lava miniti ʻe 20. Talamai ʻe he fineʻeiki kiate au, ʻOku taʻuta ki he kafetuʻu, pea u ʻalu mo e fineʻeiki he prayer garden. Pea ma taʻutu mo e fineʻeiki ai. Pea ko e akonaki eni ʻa e fineʻeiki. ʻOku ʻikai pē ke toe ngalo eni mo. ʻUluaki akonaki, Toa, ʻoua naʻa ngalo Tupanga. ʻOua naʻa ngalo Tupanga. Pea ko e Tupanga, manatu ki he taimi naʻa ke luelue he vevaʻe hoʻo tamai mo e kupenga sili, fai e sili, toʻotoʻo e tangai ke tānaki ika. Toa, manatu ki ho mali mo e fānau. Faitotonu ho mali. He naʻe nofo mo koe he taimi lahi. ʻOku ʻikai ke ngalo mo ia ia. Ka fakaʻosi ʻe Toa ʻene fakamanatu. Manatu ki he faitotonu ʻa Sihova. ʻO ne ʻofaʻi koe he taʻu ko eni. ʻO ke aʻu ki he tuʻunga ko ia. Manatu. ʻOua ʻe ngalo meʻa tau fou kotoa mai ai. Ko ʻetau manatuʻi pē, fakafetaʻi mo fakamālō kia Sihova, pea ʻe tonu ange ai ʻetau toʻo fatongia mo e hala fononga. Fakaʻosi, Ben, talanoa mai ange ki he hanga ʻe he ʻOtua ʻo taaʻi ʻa e lahi taha ʻo e fānau ʻi he tautea kia Felo. Mālie ʻaupito Sunia, mālō e talanoa Sunia, pe fuʻu pau pē ko ē. Lahi ʻa e tau fakamanatu. ʻA e ngaahi meʻa pē ʻoku totonu ke mahino. Pe fuʻu pau pē ko ē. Ka ʻoku fekuki muʻa Sunia pea mo e fehuʻi, ē? Ko ia. Ka ʻoku fekuki pea mo e meʻa ʻoku hanga mai. Mo e meʻa ʻoku mahino ngofua. Ko ia. Pea naʻa ke ʻosi talanoa pē Sunia. Mo ke u teketeke atu e tohi Teutalōnome vahe 32 veesi 35. ʻO fakalea pē, ʻoku ʻaʻaku ʻa e tautea pea mo e totongi. Ko e fehuʻi, talanoa mai angē ki he hanga taha pē ʻa Sihova ki he lahi taha ʻo e fānau. Ka ke ʻoku tuʻu atu mei he tohi Teutalōnome vahe 32 veesi 35. ʻOku ʻaʻaku ʻa e tautea mo e totongi. ʻI he tohi ʻa ʻEkisoto vahe ʻuluaki, naʻe tuʻutuʻuni ai ʻe Felo ke tāmateʻi ʻa e foha lahi kotoa pē ʻo e kau Hepelū. Mei he tuʻu leva ko ia, ʻi he lau ko ē ʻa e lēsoni, te tau lava sio ki he ala ʻa e ʻOtua, ki he foha lahi kotoa pē ʻi ʻIsipite. Ko e sāungi, ko e totongi, ko e meʻa naʻa ta fakatalanoa ki ai ʻa ʻEkisoto vahe ʻuluaki, pea ʻoku ou tui Sunia taʻetoeveiveiua ʻaupito ki he meʻa naʻa ke fakamatala ki ai. ʻIo. ʻOku ʻikai ko e mai eni he kau ʻIsipite ʻo toʻo e foha lahi ha fonua kehe ʻoku nau lava toe tau mai. ʻIkai. Ko e mai eni ʻo ala ki he foha lahi ʻo e kakai pōpula. Nofo pōpula. And the Lord will avenge and revenge. Ko e meʻa ia ʻoku taupotu mai pea faingofua ki hono talanoaʻi. Ka tau foki muʻa ki he, pea ko e tōpiki eni Sunia ʻoku ou manako pē ke nofo ai. Ke tau foki muʻa ki he aoniu, fakaleveleva, pea mo e houhoutamaki ʻa Sihova, pea ʻoku pāhia, kuo ʻosi toutou talanoa ki ai, ʻoku ou ʻilo ʻoku pāhia moutolu e fanongo ki ai, tuku pē moutolu ke toutou talanoa pē ki ai. Naʻe ʻi ai e ngaahi ʻotua ʻo ʻIsipite, naʻe fakapatonu pē ki he fānau. Pea naʻe ʻosi laveʻi e hingoa ʻe taha ʻanenai, ko e hingoa ʻanenai ko Pesi. Kau ki ai mo e, ko ʻi ai e ʻotua ʻe taha ko Heketi. Ko e ʻotua ia ʻoku ne tokangaʻi ʻa haʻa fefine he taimi ʻoku nau fanauʻi mai ai ha tama. ʻOku ʻi ai mo e ʻotua ko Mine, ko e ʻotua ia ʻoku ne tokangaʻi e fakatokolahi e fānau mo e kakai ʻo ʻIsipite. Hala ke ʻi ai haʻanau meʻa ʻe lava ʻo fai ki he fānau ʻa ʻIsipite. ʻOku mako mālie Sunia he fakalea, hono fakalea ʻa e ngala e fānau ʻa ʻIsipite he hala ke ongona ha leʻo ha kulī. Ko e fakalea pē naʻe pehē ʻa e fakalea. Hala ke ongona ha leʻo ha kulī ʻi he tafaʻaki ʻo e fānau ʻa ʻIsileli. ʻIkai ke lava ʻe Pesi, Heketi mo Mine ʻo tauhi ʻa e fānau ʻa ʻIsileli ke nau malu. Ko Felo Sunia fakatau e lau e lēsoni, ko e taupotu taha ia ʻo e ngaahi ʻotua ʻo ʻIsipite. ʻIo. Ko e foha lahi ʻo Felo, ko e foha ʻo e ʻotua he ʻatamai ʻo e kau ʻIsipite. Ko e ala ko ē naʻe ʻOtua ki he foha ʻo Felo, ʻoku ʻikai ke toe kehekehe mo e pehē ange ʻOtua kia Felo, ko e pāʻi eni koe ke mahino kiate koe Felo. Neongo ʻa e mamahi ʻoku fou ʻa Felo, ʻoku ʻikai ko ha ʻotua koe, ʻoku taha pē ʻa e ʻOtua. ʻOku ou fakaʻamu mai Sunia, naʻe akoʻi ngofua e laumālie ʻo Felo, hangē ko e laumālie ʻo Nepukanesa naʻa ke talanoa ki ai. Fuʻu pā pē taha kaivao, kaila. Kaila Nepukanesa he vahe 4. ʻOku pule ʻa e fungani māʻolunga. Ko e fakaʻamu, naʻe siʻi poto ʻa Felo. ʻIo, naʻe siʻi poto ʻa Felo. Ko e meʻa ʻoku ou haʻu ki ai Sunia, ke fakaʻosi ʻaki ʻeku talanoa ko eni ʻi he ʻaho ko eni Sunia. ʻOku tō meia Fakahā vahe 19 veesi 6. Pea ne u ongoʻi ʻo hangē ko e leʻo ʻo e fuʻu kakai, pea hangē mo e ʻuʻulu ʻo e ngaahi vai, pea hangē mo e ʻuʻulu ʻo e ngaahi mana mālohi, ʻoku nau pehē, Haleluia, he ʻoku pule ʻa e ʻEiki, ko e ʻOtua Māfimafi. Ko ʻetau fononga ko eni ʻe Sunia, ʻoku tau fononga pea mo e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi. Ko e hau taʻeliua. ʻOku fiemaʻu ia ʻi heʻetau moʻui ʻi he ʻaho kotoa pē Sunia. Ke tau hanga ʻo vete. You are sovereign God. Naʻe ʻi ai e meʻa naʻa ke lave ki ai Sunia, sorry, naʻa ke fakatalanoa ki ai uike kuo ʻosi, naʻe tokoto mamafa ʻi hoku laumālie. Naʻa ke pehē Sunia ko e, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha hia he taimi ni te tau fakahoko ko e accident. Ko e hia ʻoku tau fakahoko he taimi ni Sunia, ko e ʻiloʻilo pau. Ko e hia ʻiloʻilo pau, ko e ngāue ia ʻoku tau pehē ange ʻoku ou poleʻi au ʻEiki hoʻo ʻOtua. ʻI heʻetau fakahoko ʻa e ngaahi hia ʻiloʻilo pau. Foki pē ki he Fakahā vahe 19 veesi 6, pea ke fakafoki atu kiate koe Sunia. Ko e pule aoniu ʻa e ʻEiki, ko ʻene meʻa ʻoku ne fakaʻamu kiate kitautolu, ke tau hū ange kiate ia, ʻo acknowledge ko e fungani māʻolunga ia. ʻIo. Foki atu kiate koe Sunia, pea ko e fehuʻi fakaʻosi eni ʻo e uike. Ke ke talanoa mai ange ki he fua hia ʻa e kakai kehe ʻi he angahala ʻa e tokotaha, pea mo e lēsoni ʻoku tau ako mei ai. Fakamālō atu Peni. ʻI he loto fefeka ʻa Felo naʻe taaʻi ai ʻe he ʻOtua ʻa ʻIsipite kotoa pē. Kimuʻa e tō e malaʻia fika valu, talaange ʻe he kau tangata ʻa Felo kia Felo, Felo, tuku ange ʻa e kakai ke ʻalu, ko ʻIsipite eni kuo ʻauha. ʻE fefeka pē loto Felo. Naʻa ku lave ki ai ʻanenai. Ko e mavahe pē Laumālie Māʻoniʻoni. Ko ia. Mei he loto e tangata. Kuo ʻotomētiki pē fefeka ia ʻa e loto. Ko e taimi ʻoku tau pehē Peni fefeka e loto. Ko e fefeka ko ē loto, ʻoku ʻi ai, ʻoku ou pehē maʻu ai foʻi dimension ai ʻe tolu, maʻu pē te u lave pē foʻi ua. ʻOku ʻi ai dimension ai ʻe tolu. ʻI he fefeka ko ē loto e tangata, ʻoku ʻikai ke toe ʻilo ʻe he tangata ia ko fē meʻa ʻoku lelei mo e kovi. Pea ʻoku ʻikai ke toe ʻilo ʻe he tangata ko fē meʻa ʻoku lelei mo e kovi. Ko e ua ko ē ki ai, ʻoku ʻikai ke toe ʻilo ʻe he tangata ia ʻa e nunuʻa ʻa ʻene fili kuo fakahoko. Pea tuku pē muʻa ke ngata ai. ʻOku ʻikai ke toe ʻilo ʻe he tangata ia e nunuʻa ʻa e fili kuo fakahoko. Te u ʻuluaki kamata ʻia Felo, pea tuku hake fāmili, fakaʻosi fāmili. Te u ʻalu ki he talanoa ʻa Tēvita, ko e mālie, ko e talanoa ʻa Tēvita, tangata ko e mālie. Pea tuku ʻa Samuela vahe 24. Kuo holo eni ʻa Tēvita mo tuʻu. Kuo vaivai e tangata. Holo tangata. ʻO vale pē ʻa Soape ʻo fekau ʻa Tēvita. ʻAlu ange ʻo lau ʻeku kau tangata tau pe ʻoku tokofiha. Ko Soape eni ʻoku ʻikai ke ne ʻilo ʻe, ko e tama ko Soape, ko e tama, I mean, te ke lau pē talanoa, ko e tangata lelei ʻa Soape. Soape eni ne fakatonutonu atu e tuʻi, ʻoku hala ʻa e lau ʻa e kau tangata tau, lau e vahe. Ko Soape ne tala lea kātoa ki he tuʻi, ʻoku tuku eni, ʻoku kovi eni ʻa e ʻao ʻo Sihova. Kae loto pē insist ʻa Tēvita. ʻAlu ʻo lau e kau tangata tau. Pea faifai pē pea ʻalu ʻa Soape ʻo lau. Māhina ʻe 10 it took ke fai e lau. Ko e ʻosi pē ko ē lau ʻe Soape ʻa e kau tangata tau pea ʻalu ʻo lipooti kia Tēvita. Haka kia Tēvita ʻo ʻilo ʻe Tēvita ko e meʻa naʻe fai ko e angahala. Pea tangi ʻa Tēvita ko e fakamolemole kia Sihova. Fekau mai leva ʻe Sihova ʻa e tangata palōfita ko Kati, Kata, tipeni pē ko e pā fakatonga lau. Pea haʻu ʻa Kata kia Tēvita. ʻO talaange ʻe Tēvita, ko e tuʻutuʻuni eni ʻa Sihova, fili. ʻE honge e taʻu ʻe tolu, pe te ke hola mo fili he māhina ʻe tolu, pe ʻe tō ʻa e mahaki fakaʻauha ʻi he ʻaho tolu. Fili ai ʻa Tēvita. Ko e tali ʻa Tēvita, ko e tali fakapotopoto. Lelei ange kiate au ke tō he ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. Tuku pē muʻa kia Sihova ke ne fai ʻeku fili. Pea fili ʻe Sihova. Ko e tō ki he ʻaloʻofa ʻa Sihova, fili ʻe Sihova mahaki fakaʻauha. Pea tō e mahaki fakaʻauha, tō pea mei fē ko ē e feituʻu. Mei he tuliki ʻe taha ʻo ʻIsileli, ki he tuliki ʻe taha ʻo ʻIsileli. ʻO mate ai e toko 70,000. Mate e toko 70,000. ʻO talanoa ko ē ki he loto ko ē moluku. Felo, fefeka loto ko ē ke te ʻilo ʻe Felo ʻa e meʻa hoko. Sio ki he lea ʻa Tēvita he veesi 17. Pea naʻe lea ʻa Tēvita kia Sihova ʻi heʻene mamahi ki he ʻāngelo ʻa ia naʻa ne taaʻi ʻa e kakai ʻo ne pehē, Vakai, kuo u fai angahala, pea kuo u fai ʻa e kovi lahi, ka ko e fanga sipi na ko e hā kuo nau fai? ʻOku ou kole kiate koe, tuku ho nima ke mafao mai kiate au, pea ki he fale ʻo ʻeku tamai. Ko e tuʻi ʻa Tēvita, ka naʻe kei molū pē loto, ʻo ne ʻiloʻi ko ʻene ngāue ʻoku hala, ko e kovi naʻe fua he fānau ʻa ʻIsileli. Ko e kovina ʻe 30 pē ke tō ʻa Tēvita mo hono fale. Ko e meʻa ia naʻe kole ʻe Tēvita. ʻOmai pē muʻa e tautea maʻaku. Ko e taimi ʻoku fefeka hotau loto, ʻikai ke tau toe tokanga tautolu pe ko hai ʻoku uesia he taimi ʻoku tau fakahoko ai ʻetau fakakaukau. Ko e loto ko ē ʻoku molū, neongo ʻa e faihala ka ko e taimi ʻoku uaua ai ʻa e loto ʻoku molū, ko e tangi Sihova. ʻOku ʻi ai e taimi lahi, taimi ʻoku vaivai ai ʻeku tui. Taimi lahi, tangi kia Sihova, Sihova, ʻahakia, angahala kuo hoko heʻeku moʻui. Tuku ke tō pē hono nunuʻa, ngata pē ʻiate au, ʻo lave ʻeku fānau. Kau taki, foki mai kau taki. Toki haʻu ai. Ko ʻetau ngaahi tuʻutuʻuni ʻoku fai, hotau ngaahi feituʻu ngāueʻanga, hotau ngaahi potu siasi. ʻOua naʻa ngalo ʻiate koe. Ko ʻetau ngaahi ngāue ʻoku fai, ʻoku uesia ai pea mo e kakai kehe. Ko e taimi ʻoku tau fai ai e ngaahi ngāue ʻi he ʻuhinga totonu, motive, good motives, ʻoku molū ange ai. Ko e taimi ʻoku tau fai e ngaahi ngāue lelei ka ko e ʻuhinga ʻoku hala, pau tau ʻilo pē hangē pē meʻa naʻe lave ʻanenai. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe hekea ʻo angahala. ʻOku tau ʻilo lelei pē ʻetau meʻa ʻoku fai. Neongo ai pe ko e hā haʻatau faʻahinga kofukofu ʻe fai ki ai, ʻoku tau ʻilo pē. Pea ko e talanoa eni, manatuʻi maʻu pē. Manatuʻi maʻu pē, ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻe uesia ʻetau talanoa pehē. Ko ia. Ko e taimi ʻoku tau haʻu ko hotau ngaahi loto fale, fanongo ki he lau ʻa Mōsese ki he fānau ʻa ʻIsileli, Teutalōnome vahe 30 veesi 19. ʻOku ou ui ki he langi mo māmani ke fakamoʻoni he ʻaho ni, kuo u fokotuʻu ʻi homou ʻao ʻa e moʻui pea mo e mate, ʻa e tāpuaki mo e malaʻia. Ko ia ke ke fili ʻa e moʻui, koeʻuhi ke moʻui fakatouʻosi ai koe mo ho hako. Fili ʻa e moʻui, ke moʻui ai koe kae ʻumaʻā e hako. Tohi ʻa Siosiua vahe 24 veesi 15. Ka kapau ʻoku matamatakovi kiate koe ke ke tauhi ʻa Sihova, mou fili ā he ʻaho ni ko hai te mou tauhi. Pe ko e ʻOtua naʻe tauhi hoʻomou ngaahi tamai, ʻa ia naʻe ʻikai ʻi he kau ai ʻe taha ʻo e vai lahi, pe ko e ngaahi ʻotua ʻo e kau ʻĀmoli, ʻa e fonua ʻoku mou nofo ai. Ka ko au mo hoku fale, ko au mo hoku fale, te mau tauhi ʻa Sihova. ʻOku ʻikai ke ngata pē ʻetau fili ʻia tautolu, ʻoku afuhia ʻetau fānau. Te u foki ki he meʻa naʻe fakamatala ki ai ʻa Peni ʻo fakaʻosi ki ai. ʻEku fakamatala Peni pea ke toki fakamāʻopoʻopo ai pē mo lotu. ʻOku te foki pē ki ai. Ko e fekau, vale taʻataʻa. Vale taʻataʻa. ʻIkai ke u ʻilo au ia pe ko hai naʻe ʻi loto he fale, pe ko e tuʻunga fēfē naʻe ʻi ai ʻenau moʻui. Vale taʻataʻa. Tamai mo e faʻē, ko e meʻa pē ʻoku fiemaʻu, ko e vale taʻataʻa. Lotu, ʻa e lotu ke moʻoni, vale taʻataʻa. Meʻa kehe, meʻa ʻoku ʻi loto he fale, ʻi he ʻaloʻofa mo e meesi mo e kelesi ʻa e ʻEiki, fakalaka atu e ʻāngelo ʻalu. Ko ʻetau meʻa ke fai, ko e ʻai e taʻataʻa. Tukuange kia Sihova ke ne fai e liliu, fai e fakamoʻui. Ka tau fai ʻe tautolu hotau fatongia ki he lelei taha, pea ʻe iku pē ia ki he lelei, he ʻoku tau lotu ki he ʻOtua ʻoku moʻui. Peni, kātaki fai mai pē fakaʻosi. Mālō ʻaupito e Sunia. Pau ko ia fakamāʻopoʻopo Sunia. Fakamāʻopoʻopo kanu talanoa ki ai. Ko e ta fakamāʻopoʻopo. Mālō ʻaupito. Lelei Sunia. Ka ʻoku ongo kiate au Sunia ʻi te u māvae. Ko e ʻalata ki he taimi ko eni. Ko e kole pē ki he ʻEiki Sunia ke ne hanga ʻo fakamalumalu koe. Ke mau faitotonu ki ho leini. Kole ki he ʻEiki ke ne hanga ʻo fakamalumalu au. Totonu ki ho leini. Māfana mavahe au Sunia he anga ʻetau fengāueʻaki. Lele ko e tangataʻeiki palesiteni. Tokoni palesiteni ʻa e SPD. Veni kau fononga. ʻE feituʻu, ngāue, faitotonu ki heʻene leini. Lele pē ʻa Faifekau Samson Low, ʻi ʻOkalani, heʻene leini. Lele pē Faifekau Pelikani, ʻi Senē, heʻene leini. Naʻa ku talanoa ʻanenai ki he kau tangataʻeiki faifekau mei Tonga. ʻE tā lele pē heʻene leini. Tau fepoupouʻaki, femanatuʻaki Sunia, fevahevaheʻaki ki he ʻEiki, ʻi he lotu mo kole, ʻi he hanga ʻo maluʻi kitautolu he taimi. ʻi he taimi. Kapau ʻe hina e meʻa kotoa pē, fall short. Fakamālō atu kiate koe Sumi, ʻe fakamāʻopoʻopo, fai. Toe pē tatau. The blood remains. And it will forever remain. ʻE hanga ʻe he ʻEiki ʻo fai tāpuekina kimoutolu, kau fanongo, ʻi tuʻa fanongo, ē? Fai. ʻI pele, kau mai ki he fakaʻosinga, lēsoni fika nima. ʻOku ʻikai ke taau e motu ko eni ke fai hano talanoa ʻa e Faleveleva, mo e ʻAoniu ʻa e ʻAfiona. Pe ko e fai hano talanoa ʻa e fakamaau ʻa e ʻAfiona, pea mo e taʻataʻa ʻa e ʻAfiona. Ka, pea ʻEiki mau hanga. Fakamolemole ka ke hanga muʻa ʻo fakatokoto e lēsoni, ke tokoto lelei ki he fanongo ʻa mautolu, fanongo ʻEiki. ʻO fakamolemole ʻo lomi ki tamu ʻi he ongo mātuʻa fai lēsoni ko eni. ʻO te ma fakaʻau mau ki mui he taimi kotoa pē. Ka fakaʻau mai he ʻAfiona ki muʻa. Ko e momeniti ko eni Tamai, manatua kinautolu kotoa pē ʻoku faʻa feilaulau taimi ko e ngaahi ko e ako lēsoni ko eni. ʻE tangataʻeiki tokoni palesiteni SPD, Marvin, faifekau Samson Low, faifekau Pelikani, faifekau ʻi he misiona Tonga, naʻa nau ako e lēsoni, ʻEiki. Mo takitaha lele pē he lēsoni kehekehe. Ka ko e ngāue taha pē, ko e ngāue ʻa e ʻAfiona. Ko e tokoni kimautolu, ke mau faitotonu ʻi he ui ʻoku ke hanga ʻo ui ki ai kimautolu. Pea ke maluʻi ʻaki kimautolu ʻe Tamai, ʻa ho taʻataʻa ʻi he taimi hono kotoa pē. Fakaʻaolotu ʻe Tamai, fakaaʻu ʻema vaivai, fakakakato, takakakato. ʻO mule ʻema ngaahi angahala hono kotoa pē. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito kāinga mou meʻa mai. Te meʻa mai pē he taimi tatau uike kahaʻu, ke hoko atu e ako folofola. Talamonū atu kiate kimoutolu mo e ngaahi fatongia uike ni. Pea.